Hello and welcome to Weekly Kashmir University Video Digest Quest. First a look at the highlights. 17th Indian Geological Congress Foundation lecture delivered. 3rd VC's T20 Cup gets underway. And DSW Professor Nilofer Khan talks about student amenities. Now the details of these events with your host Insha Zat. Department of Earth Sciences organized 17th Indian Geological Congress Foundation lecture. The topic of the lecture was dextral transpression along the Great Boundary Fault. The lecture was delivered by Professor D.C. Srivastav of IIT Roorkee at EMMRC Auditorium. In his PowerPoint presentation, Professor Srivastav discussed 3 types of fault lines. Useful because the fault zones accommodate good amount of mineral deposits. Many of them host petroleum deposits, and many of them host good reservoirs of gas and water. So all structural geologists like me are always interested in finding out what fault zones are, how they are formed, and how their geometry varies. Now, this fault basically can be of 3 types. As you already know, जो करीब आते हैं एक दूसरे की तरफ होते हैं, ऐसे फोर्सेस, ऐसे स्ट्रेसेस से थ्रस्ट फॉल्ट बनते हैं. जो दूर जाते हैं एक दूसरे से, जब ऐसे फोर्सेस होने लगते हैं तो उससे नॉर्मल फॉल्ट बनते हैं. और जो कंधा रगड़ कर एक दूसरे से सिर्फ निकल जाते हैं, उनको स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट कहते हैं. Earlier, Head Department of Earth Sciences, Professor Shakil Ahmed Ramshu presented the inaugural remarks. If you look at the number of research projects that this department has won from national and international funding agencies, I think this department in the University of Kashmir stands, quite prominently when it comes to the number of projects that we have. The number of publications that have come out of those projects and the infrastructure that this department has built. I mean, at the University of Kashmir, as any other university, we have limitation of funds. But we have generated enough funds to support our academic programs. The geoinformatics program is completely supported by the funds that we generated from under the projects. And so similarly, we have the paleoclimate is also one of our thrust areas of research. We have so many evidences of, we have here the proxy, we call it, like in the form of the Karavas. That's also one of the thrust areas of our research. Hydrogeology is one of our thrust area of our research here. And in addition to that, we have 3 academic programs that are running at the Department of Earth Science. President, Indian Geological Congress, Professor O.P. Verma told audience that geology is the potential engine of economic development. Geology is a potential driving engine for economic development of any country which is endowed with such enormous resources and also facing problems because of the natural hazards and other things. As far as I know as a geologist, as far as I know having taught the economic geology for over 35 years, that the state has got resources. The resources which couldn't be developed properly. In his presidential address, Vice Chancellor Professor A.M. Shah asserted that one must develop research attitude that is more important than developing skills. So far as the scientific, the knowledge or the things which we talk about, one is we are talking about the skills, the knowledge, the training, and all these things which are required to be a student of science or to be in the field, a researcher or whatever you call. But I believe it is also very important that we must have that something inside us we want to be a researcher. I'm talking about attitude. So it is here where the science skills or the instruments and they join somewhere. Means thereby, our former Vice Chancellor used to train you people and others
what exactly are the skills, what exactly is the knowledge, and what exactly in a particular field. Maybe I will be touching from the other side to develop an attitude to do that. So means thereby, this is the relevance of management, wherein we talk or we start thinking in terms of doing good things or to being the good researchers. He said that it is the attitude that defines one's personality. It is basically the attitude. If you have a superior attitude to do the research, you may have a superior skills, but if you will not utilize them, you may not be a good researcher, a good student, or a competitive man. So I'm sure such programs which the university has been organizing here will at least develop a right kind of attitude within our students to start thinking in the areas which are very, very superior. Later, Vice Chancellor handed over awards to participants who had taken part in various activities. The third Vice Chancellor's T20 tournament got underway in the university ground. The tournament is being organized by the Directorate of Physical Education and Sports. Welcoming the guests and teams, Directorate of Physical Education and Sports, Professor Bashir Ahmed Khan, informed teams that organizing sports event is to promote sports culture among the youth. The only purpose of this Vice Chancellor's T20, and this is the third year consecutively, is to promote these sports among the youth and also to bridge the gulf between a region and region, because we understand that this is the way through which a message will go to ring the ears of many people across our valley. And the only purpose for the promotion of such kind of sports is to involve my own people like coaches and others who are within my department, to see them that they are also engaged with some work. Vice Chancellor Professor A.M. Shah advised participant teams to be competitive but fair during the whole tournament. We should not be in a position that to tell you that we cannot do this activity because there is no money for that. Money should not come in the way. We will make arrangement from one source or the other source and to see to it and to be done in a nice manner. Only thing is that I request you, kindly participate in the sports in the most supporting manner and in a delighted manner and in a competitive manner. Because sports, apart from winning or losing, is basically carrying a very important message. We have to learn what exactly the message is. Number two, this should also, in other words, help you in your education. Professor Shah hoped that apart from taking part in sports, every player would perform best in their studies. You will concentrate, you will take advantage of them. Doing the participating in the sports activities will inshallah help you to focus on your education as well. And I'm sure that you will show those people who are involved or who are taking part in sports activity will be also performing best so far as the education is concerned, whether they are in the school, whether they are in the college, whether they are in the university. So because the discipline, the education will come in very. I believe especially sports is more important under the current environment through which we are going, because this will help us to concentrate, to learn how to compete, to learn how to be well disciplined, to learn how in fact to be in the groups and to learn how to play and take decisions and suppose in the university. Vice Chancellor Professor Shah later faced the first ball bowled by Professor Khan that signalled the opening of the tournament. The inaugural match was played between Srinagar Gymkhana and FCC at University Ground. Dear viewers, Department of Students' Welfare was established to look after the students' grievance and develop their overall personality. It works for the welfare of the student community and addresses the social and the academic concerns of the students.
The Quest team talked to the Dean, Students' Welfare, Professor Nilofer Khan. She briefed us about various activities that DSW does round the year. As the name itself, gives the indication, Department of Students' Welfare. So it's totally for the welfare of students. And, for small things, students come to our department. Maybe, for example, somebody has to do online registration for some admission course. Some problems if facing, they'll come to our department or give us a call. So we give them the relevant phone numbers, or we tell them which is the department where you have to go. You go over there. And for other things also, you must be knowing that iCards of students which carry iCards of university, they are issued by Department of Students' Welfare after all verifications and recommendations from the head of the department. And even the character certificates are issued by us, and character certificate is a very valid document जो उनको ज़रूरी होता है at the end of their when they finish their course, they have to take that character certificate. Professor Nilofer said that DSW has been set up for the convenience of the students so that their grievances are addressed. कोई भी grievance हो सकती है. अभी मैंने बोला accommodation की किसी को थी, किसी बच्चे की marks list टाइम लगता है उसको मिलने में, डिग्री सर्टिफिकेट मिलने में टाइम लगता है, कुछ अर्जेंसी होती है उसको, दे गिव अ सिंपल एप्लीकेशन, DSW को वो देते हैं. समटाइम्स आई गो इवन पर्सनली टू सॉल्व इट, और हो जाता है उनका काम, इमीडिएटली हो जाता है. जहाँ पे जेन्युइन कोई ये हो, इट्स बीइंग सॉल्व्ड. और ग्रीवेंस के लिए पहले तो दे हैव टू, कोई ऐसी ग्रीवेंस हो, इट्स द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जो रिकमेंड करते हैं, हमें करते हैं. देन वी रिकमेंड इट टू द रेलेवेंट क्वार्टर्स जहाँ की वो पर्टेनिंग हो, एंड वी ट्राई टू सॉल्व इट. DSW also provides facilities for specially abled students. Many specially abled students are enrolled in the university, and DSW looks after them through their special cell for specially challenged students. हम कोशिश कर रहे हैं कि from university gate for other departments, जो बच्चे ऐसे specially challenged हैं, जो चल नहीं पाएंगे, इतना टाइम लगेगा चलने के लिए, हम उनके लिए ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी प्रोवाइड करें. हमने अपने डिपार्टमेंट ऑफ स्टूडेंट्स वेलफेयर के पास बोर्ड लगा के रखा हुआ है, स्पेशल सेल है, यहाँ पे कांटेक्ट नंबर्स हैं. हमारे यहाँ शहील है, उसके कोऑर्डिनेटर हैं, बहुत ही एक्टिव कोऑर्डिनेटर हैं. हम डिफरेंट डेज भी ऑब्जर्व करते हैं जो स्पेशली चैलेंज स्टूडेंट्स के लिए हैं. अवेयरनेस प्रोग्राम्स भी करते हैं, डिफरेंट एक्टिविटीज़ भी करते हैं, और पूरा डिपार्टमेंट्स के साथ हमारा लाइजान रहता है कि इस बच्चे की ये प्रॉब्लम है, इसकी ये प्रॉब्लम है, एग्जामिनेशन में कोई प्रॉब्लम है. एग्जामिनेशन की प्रॉब्लम होती थी जो भी विजुअली इम्पेयर्ड हो, जैसे आपको पता है कि हम हेल्पर देते हैं उसको लिखने के लिए, तो कुदरती उसके लिए थोड़ा टाइम चाहिए उसको और लिखने. हमने एग्जामिनेशन वालों के साथ बात की, उनको स्पेशल एक फैसिलिटी मिलती है जब वो अपेयर होते हैं एग्जामिनेशन में. ऐसे एजुकेशन डिपार्टमेंट में एक स्टूडेंट का एडमिशन हुआ, दोनों उसके लिम्स नहीं थे. जब आप देखते हो या उनके प्रॉब्लम्स आप देखते हो, तो आपको ये एहसास होता है वो बच्चा पाँव से लिखता था, तो कुदरती उसको थोड़ा सा टाइम चाहिए था. ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हम डिपार्टमेंट ऑफ स्टूडेंट्स वेलफेयर में थोड़ा फैसिलिटेट करते हैं. इसके लिए तो स्पेशल ग्रांट आता है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन का फॉर दैट सेल. So within that budget, we try to organize different programs and facilitate the students. Professor Nilofer said that in order to sensitize people and civil society about the various problems faced by the society, they organize seminars, debates,
painting competitions and other activities that help to disseminate awareness about many sensitive issues. हम ऐसे डिफरेंट पेंटिंग कंपटीशन करते हैं, पोस्टर कंपटीशन करते हैं, हम कैंप्स करते हैं, हम अवेयरनेस लेक्चर्स करते हैं. तो ऐसा नहीं है, आजकल के बच्चों में काफ़ी अवेयरनेस है, बहुत एंथुजियाज्म है और वो बहुत एंथुजियास्टिक होते हैं कि वो पार्टिसिपेट करें डिफरेंट एक्टिविटीज़ में. डिबेट्स हमारा जो है, एलोकेशन जो है, इससे हमें जो यूथ के माइंड में है, दिल में है ना, वो एक आउटलेट मिलता है थ्रू डिबेटिंग. तो ये हम सब प्रोग्राम्स करते हैं. हमारा सोशल सर्विस कैंप जो है एक इम्पॉर्टेंट एक्टिविटी होती है. Besides running grievance cell, DSW also has special bus service for women students in the university. DSW के पास एक अपनी बस है, तो पूरे कश्मीर के लिए ऑल्दो बहुत डिमांड है हमारी फीमेल स्टूडेंट्स की कि हमें ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी आप प्रोवाइड करें. तो हमने एक रूट लिया हुआ है नौगाम तक, बर्जला, एंड दैट वे इट्स फ्लाइंग. तो इट्स डूइंग वेरी वेल और काफ़ी रश रहता है हमें उसमें बच्चों का. दैट्स अ स्मॉल फैसिलिटी. The department publishes an annual magazine, Gulala, that is meant to promote art and habit of writing among the students of the university. We work for overall personality development of the students. जैसे आपको पता है, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मैगजीन हम ईयरली इशू करते हैं, पब्लिश करते हैं, गुलाला जो स्टूडेंट्स मैगजीन है. इसमें जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के स्टूडेंट्स हैं वो कंट्रीब्यूट करते हैं अपना लिटरेरी आर्टिकल. तो उनको एक प्लेटफॉर्म मिलता है, जो भी उनका कुछ लिखा हुआ हो हम प्लेटफॉर्म उनको देते हैं, पब्लिश करते हैं अपने मैगजीन में. इस मैगजीन के लिए हमें पूरा एक एडिटोरियल बोर्ड होता है जो स्क्रीनिंग करते हैं इन आर्टिकल्स की और फिर हम पब्लिश करते हैं. DSW also has the Red Cross unit that is meant for the humanitarian assistance program. The unit of DSW organizes various programs, workshops and blood donation camps and the other related programs at the campus. ब्लड डोनेशन कैंप्स हम ऑर्गेनाइज करते हैं. और आपने देखा होगा कि जो भी इम्पोर्टेंट डे है, अभी हमारा एक वीक लॉन्ग अर्थ डे सेलिब्रेशंस हुई, तो इसमें हमारी ये कोशिश रहती है कि जहाँ पे हम स्कूल बच्चों को इन्वॉल्व करें, हम स्कूल्स को भी इन्वॉल्व करते हैं ताकि स्कूल के बच्चों को भी एक तो अपॉर्चुनिटी मिलती है और जो उनका टैलेंट होता है वो डिपिक्ट करते हैं अपना टैलेंट. To develop students' personality, DSW also has a cultural club. This cultural club organizes various activities and competitions that include elocutions, creative writing, fine arts, theatre events, youth festivals and many other events that help to develop students' personality. तो इसमें जो स्टूडेंट्स हैं वो एक्टिवली इन्वॉल्व होते हैं. हर थर्सडे को हम एक ट्रेनिंग प्रोग्राम इनके लिए करते हैं 3 बजे से 4:30-5 तक. जो नॉर्म्स हैं इंटरनेशनल डिबेटिंग के, बागी डिबेटिंग, इनको ट्रेनिंग हम देते हैं. और आपको बहुत खुशी होगी सुन के कि अभी हमारी बीटेक की एक लड़की, जिया नाम है उसका, उसने एक इंटरनेशनल डिबेटिंग वुमेन चैंपियनशिप इंटरनेशनल डिबेटिंग में पार्टिसिपेट किया न्यू साउथ वेल्स में. तो ये एक अपॉर्चुनिटी मिलना, as such is a big thing. Professor Nilofar also informed Quest team that DSW organizes annual education tours for the students to visit various centers of excellence outside Kashmir. हमारा जो yearly educational tour होता है, अभी इस साल हमने बच्चों को they visited JNU, they visited जामिया मिलिया, जामिया हमदर्द, उन्होंने विजिट किया यूनिवर्सिटी में, डिफरेंट प्लेसेस विजिट की. टेकिंग देम आउटसाइड फॉर एन एजुकेशनल टूर, ये भी एक लर्निंग एक्सपीरियंस होती है कि वो डिफरेंट यूनिवर्सिटीज में जाके बाकी बच्चों के साथ, फैकल्टी के साथ इंटरैक्ट करते हैं. अभी इस साल हमारे बच्चे गए तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में बहुत ही अच्छा उनका इंटरैक्शन डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में रहा. तो ये भी एक अच्छी हमारी एक्टिविटी रहती है जबकि बच्चे बाहर जाते हैं. मैंने आपको बताया इवन फॉर डिफरेंट फेस्टिवल्स जाते हैं.
asked reasons for students enthusiastically taking part in extracurricular activities in comparison to earlier years. Professor Nilofer said it's because of visibility. For everything you need to give visibility. हमने कोशिश की हम थोड़ी अपने डिपार्टमेंट को visibility दे और क्योंकि स्टूडेंट वेलफेयर डिपार्टमेंट है उस लिहाज से हमने चाहा थोड़ा अपने डिपार्टमेंट को visibility दे. विजिबिलिटी से ही केयर टेकर्स विल कम टू यू. और आज अल्लाह का शुक्र है अगर आप देखेंगे पूरा रश रहता है पूरा दिन छोटी छोटी प्रॉब्लम्स हम कोशिश करते हैं कि हम उनकी सॉल्व करें और जो उनमें क्रिएटिविटी है या लिटरेरी एक टैलेंट है हम उसको पूरा उनको वो ट्रेन करें और वो पार्टिसिपेट करें. आजकल आप देखेंगे फॉर एवरीथिंग आप कहीं इंटरव्यू के लिए जाएं एक कम्युनिकेशन स्किल आपको अच्छा होना चाहिए आपका एक पर्सनैलिटी बिहेवियर अच्छा होना चाहिए. तो हमारी ये कोशिश रहती है कि हम ये सब फैक्टर्स ये ट्रेन करें ताकि हमारे जो बच्चे हैं इस यूनिवर्सिटी के बच्चे हैं सिर्फ यूनिवर्सिटी में ही नहीं जो पढ़ रहे हैं कॉलेजेस में जो हैं अच्छी तरह से वो पार्टिसिपेट करें अच्छी तरह से वो अपने इंटरव्यूज में कारकर्दगी अपनी दिखाएं और अच्छे पोजीशंस पे वो आएं. ये हमारी कोशिश रहती है. She said that in future they want to develop more vibrancy and dynamism in DSW and added international events will also be organized. हम और ज़्यादा एक्टिविटीज़ करें हमारे बच्चों के लिए फ्रूटफुल एक्टिविटीज़ नॉट फॉर नेम सेक. हम बच्चों को ट्रेन कर रहे हैं फॉर इंटरनेशनल डिबेटिंग. इंशाल्लाह अगर हमारे बच्चे इंटरनेशनल डिबेट में कामयाब होते हैं ये तो यूनिवर्सिटी के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी और मुझे लगता है कि ऐसे बच्चों को हमें आगे कुछ इंसेंटिव भी देना चाहिए जो मैक्सिमम प्राइजेस लाता है यूनिवर्सिटी के लिए. कुछ स्कॉलरशिप सिंपल देनी चाहिए. मैं उसके लिए एक प्रपोजल पुटअप करूंगी अथॉरिटीज़ को. स्कॉलरशिप होनी चाहिए ताकि कुछ इंसेंटिव मिले इन बच्चों को कि ये फर्दर पार्टिसिपेट करें इंटरेस्ट ले. ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं. This is all for today's episode. To watch all the episodes of Quest, log on to our website emmrckashmir.com. Send us your suggestions at our email address quest@emmrckashmir.com. Before I take your leave, here are a few words of wisdom. There is a difference between knowingness and knowledge. But what is it? Knowingness comes after knowledge.